Hrơi Khua 11 Khua Yang Adai tlâo pô mă hră mơ̆ng Yôhan črăn 16, 12 truh 15. Anai ta pơhmư̆ hrŏm. Tŭ lu tơlơi kâo kiăng laĭ kơ gih, samơ̆ ră anai gih ƀu anăm djă pioh ôh. Samơ̆ lơm Pô Jua Adai sĭt amra rai, ñu amra git ba gih amăng tơlơi sĭt. Yua kơ ñu ƀu pơhiăp ôh mơ̆ng ñu pô, samơ̆ dŭm tơlơi ñu hmư̆, ñu amra pơhiăp. Hăng ñu amra pơƀuh brơi kơ gih dŭm tơlơi amra truh. Ñu amra pơư pơang kơ kâo, yua kơ ñu amra mă tơlơi kâo, đah mơ̆ pơrơđah brơi kơ gih. Djŏp tơlơi Ama hmâo jing tơlơi kâo. Yua anŭn kâo laĭ laih, ñu mă tơlơi kâo đah mơ̆ pơthâo brơi kơ gih. Pơthâo hlâo bruă djai hăng hơdip. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Amăng hiăp Yôhan čih anai, ñu či laĭ kơ Khua Yêsu, kah laĭ, laĭ kơ ƀing ding kơna ñu. Hlâo ñu djai săn drơi jăn pran jua ñu pô, ñu đĭ pơ adai, ñu bluh drơi jua ñu kah kơ ƀing ană, ding kơna ñu kiăng kơ jua ñu kiăng kơ rai wai lăng, pơyơr pơ tơlơi hơdip ñu rĭm hrơi tlaih rơbuh mơ̆ng tơlơi soh sat, thâo kơnăl amăng tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ƀing ta ană Kristô tui anŭn mơ̆n, hlâo Ama či pơñŭ ñu ngă laih năm kyâo bơrơkal mơ̆ng Ama, Ană hăng Jua. Laih anŭn Jua Adai yơh pô hơdip, Jua Adai yơh pô pơplih phrâo pran jua ta. Anŭn ta kiăng hơdip tui pran jua Adai. Anŭn ta kwưh nao kơ Jua Adai, ñu dŏ hrŏm hăng ta, Jua Adai pô hơdip, Jua Adai pô pơplih pran jua ta. Djŏp mơnuih mơnam ta hơdip lŏn tơnah, yua kơ tơlơi hơdip. Lu tơlơi soh, tơlơi sat ta ngă lŭk pŭk, ƀu thâo tơlơi tơpă, thâo soh sat. Anŭn yơh, Ama Adai ñu pơtrŭn hĭ Jua Adai ñu, kơ Khua Yêsu đah mơ̆, Khua Yêsu bluh drơi jua ñu, kiăng ta đăm kiăng kơ rai wai lăng ta, amăng tơlơi hơdip ta, kiăng kơ ta hơdip tui Jua Adai. Hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, thâo ngă gơ̆ng ngă nia kơ Khua Yêsu, đah khô djai laih mơ̆ng lŏn tơnah, tui kơ ană mơnuih ta, yua pơklaih ană mơnuih ta. Anŭn anai ta rơkâo kwưh Jua ñu, kiăng dŏ nanao tơm ta, đah mơ̆ ta dưi pơplih phrâo pran jua, kiăng ta hơdip amăng tơlơi hơdip rơnŭk rơnua nanao. Kiăng rĭm hrơi, rĭm mông ta iâu laĭ, hăng kwưh Jua dŏ nanao tơm ta, rĭm hrơi, rĭm hrơi, đah mơ̆ ta pơplih phrâo amăng tơlơi hơdip ngă gơ̆ng ngă nia, pơrơđah brơi tơlơi hơdip Khua Yêsu amăng lŏn tơnah anai kơ ƀôn lan, adơi amai adơi ayŏng, kiăng ta hmâo pưng Khua Yêsu dŏ tơm ta nanao, hăng rơnŭk rơnua. Amen.